siás vraiment monda. Sèm plan uroses d'èstre aquí, en aquel teatre. On n'est pas habitué à jouer dans un théâtre, nous. Avec même pas de la place pour danser devant. Lo tap, lo tap, lo tap, lo tap, lo tap. Eriçon levat, levat lo tap, qu'èra sus ma tèsta. Eriçon levat, levat lo tap, qu'èra sus mon cap. A la primièra butada, a pas volgut bolegar lo tap, qu'èra sus ma tèsta lo tap, qu'èra sus mon cap lo tap, qu'èra sus ma tèsta lo tap, qu'èra sus mon cap. Eriam dos per ieu levar lo tap, qu'èra sus ma tèsta, eriam dos per ieu levar lo tap, qu'èra sus mon cap. A la segonda butada, aquò a fach que frissonar lo tap, qu'èra sus ma tèsta lo tap, qu'èra sus mon cap lo cap, qu'èra sus ma tèsta lo tap, qu'èra sus mon cap. Eriam tres per ieu levar lo tap, qu'èra sus ma tèsta, eriam 10 per ieu levar lo tap, qu'èra sus mon cap. A la tresena butada, a començat a soscar lo tap, qu'èra sus ma tèsta lo tap, qu'èra sus mon cap lo tap, qu'èra sus ma tèsta lo tap, qu'èra sus. Allez, laissez-vous glisser vers l'été. La plage s'est vidée, le soleil descend sur l'horizon, accompagné par ce petit vent frais qui sèche le sel sur la peau. Et là, alors que le disque rouge a fini de plonger dans la mer, avancez lentement, coupé en deux par le miroir de l'eau. Pauc a pauc, lo solelh davala sus lo jorn. Es lo lum, lo vent es trobador. Pauc a pauc, la calor quita un pauc la susor. Es l'orror d'esperar la doçor. Es vengut lo moment ont l'estèla se mira sus lo miralh sombre de la mar. E sens un moviment, laissa l'aiga te dire per lo bonur es jamai tròp tard. Bon, venèm de veire un plan polit espectacle. Lo son es plan equilibrat, es fòrça, los musicians son impecables. Ieu ai plan apreciat los ritmes de borrèias, per exemple, L'amor o la vida, es fòrça plan jogat, i a un nivèl musical extraordinari, e puèi i a d'autres morcèls que son mei suaus, mei tranquilles, mas que son plan tanben, mas enfin, personalament, ieu reteni lo ritme, i aguèt tanben un morcèu de rock qu'èra fòrça plan menat. Enfin bon, es un concèrt que podèm recomandar, es extraordinari. On va parler d'un peuple qui est chassé, qui est pourchassé, contre lequel on utilise même les armes chimiques. J'ai nommé les Poux. À quoi ? Vous avez pensé un peu à la vie de vos poux dans votre chevelure ? E dins la fusca escura, seis patas descobron lo camin. Pròche de la doçor, plana grana qu'als uelhs lusís. Per plantar sa doçura, cèrca un endrech per escapar. Una font de sang pura jos l'aurelha d'un rapetit. Es pas totjorn aisida sul cap la vida de mon besonh. Segur que i a calor, mas uèi lo sol, mas tot es pas cool. Totjorn de plaça càmbia e se relança e dempuèi voliá plan davalar lo nom del monde del mond. M'agradèt fòrça aquel concèrt de Garric. Èri pas acostumat de veire Garric aquí dins una sala de teatre, que son puslèu acostumat de jogar dins de balèti. Donc, èra tanben una bona causa de veire aquel grope dins aquel encastre. E pièi, a ieu, çò que m'agrada lo mai es a l'encòp la musica, qu'es fòrça dinamica, e pièi tanben los tèxtes de Danís, que quora entendi parlar de solidaritat e tanben de diversitat, aquò me tòca fòrça, vaquí. Solidaritat es mai qu'una paraula, es un combat. Solidaritat es lo camin unic per l'umanitat. Per lo bonur inventat, i a pas qu'una responsa, qu'es solidaritat. Per la vida desrevelhar, i a pas qu'una responsa, qu'es solidaritat. Per riquesa partejar, i a pas qu'una responsa, qu'es solidaritat. E per justícia que cal soscar, i a pas qu'una responsa, qu'es solidaritat. Solidaritat, solidaritat, es mai qu'una paraula, es un combat. Solidaritat, solidaritat, es lo camin per l'umanitat. Per la cerca de la vertat, i a pas qu'una responsa, qu'es solidaritat. E per desmargar la pauretat, i a pas qu'una responsa, qu'es solidaritat. Per lo cèl que cal pantaissar, i a pas qu'una responsa, qu'es solidaritat. E per l'avenir qu'avèm sonhat, i a pas qu'una responsa, qu'es solidaritat. Solidaritat, solidaritat. Per l'umanitat. l'umanitat. Per l'umanitat! Venèm de veire, de viure una polida serada ambe lo grop Garric aquí al Teatre Christian Liger. De costuma dançam e avèm pas totjorn la tèsta en ment los detalhs de la musica. Aquí avèm pogut profiechar plan de tot çò que i aviá, de cada instrument que jogava, dels moments mai energics e puèi d'autres moments mai tranquillets, ambe de pichòtas masurcas que ieu es una musica que m'agrada fòrça. E puèi un pauc mai escotar los tèxtes e la poesia de Danís qu'escriu per Garric. Donc foguèt plan agradiu de aquesta serada a Christian Liger. Avèm acabat la vesprada, lo temps es vengut de se quitar. Es ara ora, trobador, de davalar de ta meton, prene lo camin de la rason e tornar en cò tiu tot sol. Avant te caldrà tot plegar e cargar tot lo material. Tota la còla vos potonejar e segur que nos tendrem al fial, eh? Avèm acabada la vesprada. Lo temps es vengut de nos quitar. E mai se sèm un pauc cansats, nòstre estrambòrd nos a fach de ben, e vos disèm amb amistat: al còp que ven. Al còp que ven! Vaquí, e l'IEO contunha sa dralha, contunham de faire las activitats de cada annada, ambe la dictada occitana, ambe l'estagi de teatre per los pichons, de rescontres ambe los autors, e ben, de concèrts coma aquò, de moments per faire ausir la lenga als monde que coneisson e qu'an plaser d'entendre e de reconéisser los mots, e tanben, belèu, a los que la coneisson pas. Es aquò nòstra tòca, de faire clantir la lenga occitana.